Şêrkerdoxê ma yê delalî, meymanîya ma Tuncelî de dewam kena. Tuncelî de dewam kena, ma ewro çi qesey keme? Sima kî zonenê, ewro zelzelî ser qesey keme, deprem ser qesey keme. Lewê ma de kam esto? Na deprema Van de, îyê ke uza vîyê, depremzedey estê. Zelzele îne kî dîyo, a tengaşîye îne kî dîya, dîne rê kî qesey keme. O ra avê sima ra, sima de çi barî kerîne? Sima ke wazenê ke Vanî ordim bikerê, se kenê? Telefonuna xo ra, cep telefonuna xo ra mesaj rusnenê. Mesaj çitur rusnenê? Herfunê girsuna Van nusnenê, Van nusnenê. 52 83. 52 83 rê rusnenê. 52 83ê mesaj rusnenê. Herfunê pîluna Van nusnenê, 52 83ê mesajê xo rusnenê ke sima ci rê ordimcî vê, ordimê sima Van reso. Siz Van depremzedesisiniz. Şu an Tunceli'desiniz. Evet. Hozat'ta kalıyoruz. Hozat'ta nerede kalıyorsunuz? Hozat öğretmen evinde, şey, lojmanlarda, yatılı okul lojmanlarda kalıyoruz. Yatılı lojmanlarda kalıyorsunuz. Yerinizden memnun musunuz? İyi mi yeriniz? İyi, güzel. Yani şimdilik Van'dan da güzel. Yani evimiz yıkıldı. Çok hasar da gördü. Van'da neredeydiniz? Merkezde miydiniz ya da? Köy. Köydeydik. Köydeydiniz. Köyde kalıyorduk. Hangi köydü? Akçayuva köyünde. Akçayuva köyünde kalıyordunuz. O büyük zelzeleyi, büyük depremi, Van depremini yaşadınız. Depremin olduğu an siz neredeydiniz aile olarak? Evdeydik tabii ki. Ben, annem, kardeşim. Çocuklar neredeydi? Kardeşim. Evdeydik. Diğer küçük çocuklar amcamın yanındaydılar. Onlar da çalışıyorlardı zaten. Nasıl oldu? O an ne hissettiniz? O an büyük bir sarsıntı. Tabii ki, ama ben baktım, evin içine baktım. Yani şok oldum, yani şoka girdim gerçekten. Kaçıncı kattaydınız? Bir. Birinci kattaydınız. Bir, tabii ki. Daha önce deprem konusunda kimse size bilgi vermiş miydi? Bilinçlendirme falan var mıydı? Yok, hayır. Senin ismin ne? Savaş Dilmaç. Savaş, sen depremde neredeydin? Amcamın yanında çalışıyordum. Nasıl bir şeydi deprem? Çalışıyorduk taşla, amcam da taşları çıkartıyordu. Sırada yer sallandı. Nasıl sallandı yer? Sallandı işte. Çok hızlı bir şekilde sallandı, değil mi? Evet. Ben, şey, amcam onlar çıktı taşın altısında. Sen ne yaptın o an? Biz de kaçtık. Seni bir tanıyalım. Senin ismin ne? Nurgül. Nurgül. Nurgül, sen deprem olduğunda neredeydin? Ablamgilin yanındaydım evde. Ne oldu o an? Evde oturuyorduk. İşte birdenbire deprem oldu. Yer sallandı. Peki senin öğretmenlerin ya da işte annen, baban ya da başkaları sana deprem olursa işte kızım böyle yap, kendini böyle koru diye bir şey söylemişler miydi? Öğretmenlerim söylemişti ama. Ne demişlerdi öğretmenlerin? Diyordu deprem olunca sıraların kenarında işte kendini koru öyle. Nîyadoxê ma yê delalî, ma suka Tuncelîye derîme, ameyme, meymanîye derîme ho rê îta. Serva çinay meymanîye derîme, nika kot derîme, kultur merkezî derîme. Îta serva deprem, serva zelzelî jû panel virasto. Milet tever ra, dugelîne bînû ra, suku ra ame ho rê, ame pêser nika, valîyê Tuncelî lewê ma der o. Ey de qesey keme, sifte xo nas kerdîme, ma ve xêr. Öncelikle xêr ame diyorum ben size. Xêr mendîme, xêr mendîme, zonê ma kî muso. Se kenê? Ez rind o. Sima se kenê? Teşekkür ediyorum. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız? Teşekkürler. AFAD oluşumu içerisinde siz büyük destekler sundunuz, katkılar sundunuz. Bugüne yönelik bizimle neler paylaşacaksınız? Efendim, bu deprem haftası münasebetiyle düzenlediğimiz program, inşallah depreme bilinçli bir şekilde yakalanacağız bu ülke olarak. Deprem kuşağındayız malum. Tuncelimizde kuzeyi birinci derece, güneyi ikinci derece. Deprem ülkemizin bir gerçeği. Profesör Doktor Ahmet Mete Işıkara. Kayıt'ın burada olması Tunceli halkı için de, sizler için de bence iyi olsa gerek. Evet, hocama sordum, ilk defa mı Tunceli'ye geliyorsunuz diye. Çünkü Tunceli her zaman yolu düşmüyor insanların. Ama hocamız sağ olsun 2003 Pülümür depreminde gelmişler, ilimize katkı sunmuşlar. Orada da bir gece kalmışlar. Bu da ikinci Tunceli'ye teşrifleri. Tabii hocamız Türkiye'de deprem konusundaki bilinçlendirme ve deprem konusunda yapılması gerekenlerle ilgili önemli bir otorite. Sadece o değil, insanların bilinçlenmesine ve deprem dede ünvanını haklı olarak kazanmış bir hocamız, büyüğümüz. Onu da burada görmekten ve katkılarından dolayı şükranlarımı sunuyorum sizin vesilenizle. Kendisine. Tuncelimiz Van depremzedelerine nasıl katkı sundu? Biraz da son zamanda yaşamış olduğumuz o acı güne gidelim istiyorum sizinle. Hepimizin başına gelebilecek böyle bir afeti öncelikle onların başına gelmesinden dolayı biz de ilimizde gelmek isteyenlerin hepsini kapasitemiz oranında burada misafir ettik. Sadece il merkezimizde değil, Pertek'te, Hozat'ta, Çemişgezek'te de Vanlı hemşehrilerimiz var. Biz elimizden geldiği kadar onların bu acı günlerinde beraber olarak biz de bu imtihanı geçmek istiyoruz. İnşallah da bir sıkıntımız yok. Allah devletimize zeval vermesin. Amin. Çünkü hiçbir konuda, maddi konuda bize eksik bırakmıyorlar. Biz de onlara bu katkıları vesile olup aktarıyoruz. Bunun yanında Tunceli hemşerilerimizden de evini açan, gönlünü açan, ilk etapta biz misafirhaneleri ve yerleri ayarlarken onlara kucak açan hemşerilerimiz de var. Bu vesile onlara da bu imtihanı geçtiklerinden dolayı, başarıyla bu sınavı atlattıklarından dolayı teşekkür ediyorum sizin vesilenizle. Biz de ekip olarak size çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Allah bugünler, yani gecinden ve hafifinden versin diyorum son olarak. 7 ile 7,9 büyüklüğü arasında da 3,5-4 yılda bir deprem olabiliyor. Elazığ depreminden sonra dedim ki, 6'nın üzerinde bir depremdi. Bunun üzerine bir yıl koyun. Bu bir yıl üzerinde, içinde 6'nın üzerinde bir deprem olursa Türkiye'de, bu benim için sürpriz olmaz dedim. Kütahya Simav depremi oldu. 1 Mayıs 2011. Sonra döndüm. Dedim ki, 12 Kasım 99'dan bu yana Türkiye'de 7'nin üzerinde bir deprem yok. Bu çok doğal değil, çünkü gördüğünüz istatistiğe göre çok doğal bir görüntü değil. Dolayısıyla eğer yakın bir gelecekte ülkemizin herhangi bir yerinde 7'nin üzerinde bir deprem olursa bu benim için sürpriz olmaz dedim. 23 Ekim Van depremi 7,2. Okuldasın, sınıftasın, sallanmaya başladın. Hemen sıranın yanına, scaffold'un yanına dizüstü çökeceksin. Çömeldin, hayır. Dizlerin yere değil. Bu hareket. Çünkü çömel daha vuramayacak. Şêrkerdoxê ma delal, meymanîya ma Tuncelî de dewam kena. Tuncelî de ma meyman me, seweta çinay meyman me, çî ma esto. Seweta dey ma sima rê qesey kerd, seweta deprem, seweta zelzelî. Dîne ser qesey keme, meymanê mi kam o? Meymanê mi sima nas kenê. Profesor Doktor Ahmet Mete Işıkara lê mi der o. Dey de qesey keme, seweta deprem ci ra pers keme, o ma ra se vano, ala rê heve heve sima hesnenê vênenê. Hocam merhabalar. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? İyiyim. Herkese saygı ve sevgiler özellikle. Saygı ve sevgi bizden olsun size diyelim. Sağ olun. Bugün burada bir bilinç, bir bilgi seferberliği var ve senin üzerine düşen çok önemli görevler var. Ne için? İnsan hayatı için. Pahası var mı? Yok. Ve sen niye burada yoksun? Burada mühim olan, bakın, deprem öldürmez, binalar öldürür. Eğer sen deprem konusunda, bina konusunda gerekli ehemmiyeti yaparsanız, ki Denetleme kimin görevi şu anda? Belediyelerin görevi. Benim üzem bu. Eğer siz Tunceli'de güvenli yapılar konusunda hassasiyetini sürdürürseniz ve bunun denetlenmesi konusunda gereğini yaparsanız, bu işi de, bu riski de daha iyi bir şekilde atlatırsınız. En aza çekin. Yaşadığın mekana sorgula, yaşadığın mekanı deprem güvenli mi değil mi diye sorgula. Çünkü Türkiye bir deprem ülkesi. İşte bu Türk Kızılayı'nın toplum müdahalelerini teşkilatlandırma projesi var. Bizim bu projede öğretmenler, din adamları, muhtarlar ve toplum destekli polisler vasıtasıyla deprem bilinci, depremden korunma bilinci, öncesi, sırası ve sonrasını bu proje vasıtasıyla Türk toplumuna anlatmaya çalışıyoruz. Tüm Türkiye'ye anlatmaya çalışıyoruz. Böyle söylemem daha iyi. Dolayısıyla bu sene Tunceli'yi de 2012 şeyini aldık. Kapsamı aldınız. Kapsamını aldık. Tabii bilinçlendirme kapsamı aldık. Yarın bunu Bingöl için yapacağız. Yarın bunu Diyarbakır için yapacağız. Yarın bunu Şırnak için yapacağız. Yarın bunu Hakkari için yapacağız. Ve ben gideceğim. Nasıl Tunceli'ye bugün geldiysem. Siz birebir depremin o şiddetini kendiniz yaşadınız mı? Çok, kaç defa. Çok yaşadınız. 17 Ağustos'u yaşadım ve bunu anlattım. 12 Kasım'ı Başbakanlıkta yaşadım. Rahmetli Ecevit'in ofisinde. Pat 12 Kasım depremi. Yakalandınız. Orada yakalandınız. Evet. Hocam ben çok teşekkür ediyorum. Şeref verdiniz. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Tunceli'ye gelmekle şeref verdiniz. Bana bunları söylemeye fırsat verdiğiniz için de teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Şêrkerdoxê ma delal, malim profesor qesey kerd. No îş zonaxê na îş profesor nîyo, Ahmet Mete Işıkara. Vake ke ez amune Tunceli. Tunceli de, ora avê ke amune Pilemurîye vake. Deprem de se bikerê, çutir xo biseveknê, ey serik tenê qesey kerd. Vake ke îson çi kiseno, deprem nêkiseno, bîna kisena vake. Bîna ke rind nîya vake, qayîme nîya, bîna îson kisena nîya vake. Ma ney ser o nîya qesey kerd. Tika se vîyo, çi esto? Na kincê ke nîya kerde pay na bira lê ma de. Çi hîs keno, îsê dey çik o, karê dey çik o, dey serî qesey keme. Avê pers kerime xatirê dey, wes se kena, durumê to çitur o? Sağ ol, sağ ol. Ez na saten ma de sima xêr ame. Sima der o. Xêr mendî. Çi esto, çi çin o Tunceli de, sima se kenî? Naza ez afet de guran. Yani afet de guran. Namê to çik o bira? Namê Hesen o. Hesen o. Aha. Uza İl Afet Müdürlüğü o, çik o? İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü, Tirkî de hem var. He, he. Zonê ma de dust to çik o tam nêzon, ez kî bes nêkon. Acil Durum Müdürlüğü. He, Acil Durum Müdürlüğü. Ma karê ma, nika ez deprem de ya, zonê ma, se kena, deprem de görev to çik o, karê to çik o? Tirkî de vanê kurtarma elemanı. Deprem bî, zelzele bî. Kurtarma elemanı vajîme. Binê kemer de mendê, binê moloj de mendê. Yino xelesnayena dîn de ma gureyeme. Gureyeme. Ya ca çixa ame onca ma some. Yanî xora zelzele deprem nî. Tabii, tabii. Çixa ame, sene durum beno bibo. Yanî îsu qul ke zor de mend, sima vozenê ordim edî. Deyr ordim. Uzar mı? He. Yanî afet ya kî acil durumu ki vanê, yanî işte qulo ke teng diro. Ha, qulo ke teng diro, ma sewta dey vozenê ordim kenê deyrî. Tu tam rindek vat. Nika tenêk çinay ser qesey bikerime. To ra pers kerine, bira no çik o? Nika no, na stand, nîya. No, naza binê oxire. Yanî oxe de ke qaza bîye, ya kî vajîme jû xeneke, bina binê oxire. Nî malzeme binê oxe. Hanî malzeme binê oxe. Na tekne ra, nîya tekne ma esta. Wê na bota. Bota esta, motor ho esto naza. Ti bese kena kurego oncena? Tabii canım, ez rind. Kurego oncena? O da ez rind. Azney kî rind zonena? Rind. Pêro zonenê azney? Zonenê. Olvoz ma tê zonenê. Kincunê xo cena pay? Nika jêde binê oxe naza. Jêde binê oxe, ser oxe nîyo. Ser oxe nîyo naza, he. Naza ser oxe nîyo. Ser oxe işte bota ma esta, bot ra işte yelek, can yeleği esto. Nîya simit esto. Destê xo ra derg ke ma vîneme. No çik o bira? No çeqer çik o? A tüp a. Tüp a. Çinay rê bena? Zerre de hawa esta. Ma kotîm bin owe, yanî pê nefes cênê. Zonê ma de vanê dalxos vanê herhalde. Tam rind nêzon ama dalxos bin owe vanê ya. Dalxos. Yanî tüp est, zerre de hawa esta, pê daima. Aznakerdox vacîme ma kî. Azna ser owe dir a ama bin owe azna nêbena. Aznê kenê. Binê owe nêkunê çewze? Ê kunê binê owe. Hen nîyo ama. Nî, îma malzeme est. Yanî ma bin owe de hawa cême. Some uza nêm saete maneme. Da nêm saete bin owe de fetelîme, maneme, saye keme. Na tüpe se kenê? Darenê ro xo? Naza nîya tu misnîya. Darenê ro. Heya. Pê bijeme hen. Heya. Nîsena vera. Nîsena vera. Kemer memer, kincûn kem pay, palet. Fenerê xo cêna, elektrîkê xo cêna. Nîya naza granîn esta, kurşun. Ha, granîn. Ha, granîn esta. A çinay rê bena? Nika ma kî nî kerd pay, na kinc kerd pay, bes nêkeme. Yanî ser owe de maneme. O sima vezena ra ser. Vezena ra ser. A granîn xo ra girêdanê ke sima binê owe de bimanê. Şîme bin owe, heya. Tabî ma şîme bin owe îşte, tek bi tek sima rê qesey kerd, nêzon. Na malzeme, na alet pêro, malzeme binê owe. To qesey kerd, ma fam kerd. Şêrkerdoxê ma înêk fam kerd, înêk zona. Hona tika meymanîya ma dewam kena, zewna milet de qesey keme, sima kî vênenê, hesnenê, na sate xatir ve to bira. Xatir ve to. Dowa to rê sima. Sağ ol.